Мин таптыыбын поэт кыргыттары, кинилэр эр да киһитээҕэр эрдээх санааларын, эрийэн этэр сатабылларын, кинилэр оҕолуу уйаҕас уйулгуларын, кистии сатаабат тыыннаах тылларын. Мин таптыыбын поэт кыргыттары, кэрэлэрин иһин, кырдьыксыттарын иһин. Саха народнай поэта Семен Данилов. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна республикабыт олохтоохторо. Поэт Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Саргылана Семеновна Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ быйыл үбүлүөйдээх сылын көрсө арсыардааҥҥы эҕэрдэлэр, үөрүүлээх үрдэлим уонна Ытык сирим Сунтаарым диэн саҥа кинигэлэри Данил Мас хампаанньаҕа бэчээттэтэн таһаартарда. Виртуальнай кинигэлэр сүрэхтэниилэрин саҕалыыбыт поэт, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, радиосуруналыыс Ангелина Шадринова Суоһааны хоһоонунан. Сунтаарым барахсан Аар баҕах сэргэҕэр алгыһыҥ эрэн, эн дьоҥҥор сэргэҕэр ээни тэрийэн, Сунтаарым барахсан сайдаҕын, үүнэҕин, төлкөҕүн салайан, тупсаҕын, кэҥиигин. Мин күннээх алааһым, мин сылаас алаһам, ырабар суолдьутум, ырыабар сулуһум, сүрэхпэр чугаһым, сураһар сураһыым, мэлдьитин саныырым, мин таптыыр Сунтаарым. Ыраатар түгэммэр ыҥырар ахтылҕан, ыарахан да кэммэр ымыылаах харысхал. Эн эрэ Сунтаарым, эн эрэ буолаҕын, сарсыҥҥы сарыалым саргытын туойаҕын. Күүтүүлээх сандал сааспыт кэлбитинэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Мин быйыл юбилейдаах сааспынан үс хомуурунньукпун таһааттаран үөрэн-көтөн олоробун. Кинигэм тахсарыгар көмөлөспүт улууһум салалтатыгар уонна оҕолорбор, чугас дьоннорбор истиҥ махталбын тиэрдэбин. Хеттон сыллардаах аан бастакы хоһооннорбуттан биирдэстэрин «Төрөөбүт буорбар» диэн хоһооммун эһиэхэ анаан ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Төрөөбүт төрүт буорум, төһөлөөх күндүгүнүй миэхэ, төлкөлөммүт тус дьолум төрүттэннэҕэ дии эйиэхэ. Ол иһин эн салгыбакка, оҕолуу бүөбэйдиигин миигин, күөх тыаҕа аромат сыкка көҥүл дуол босхо көчүтэҕин. Төһөннөн куйааскар буһан, тымныыгар хатан иһэбин да, эйиэхэ соччоннон уйан, истиҥ иэйиибин аныам харда. Сайыҥҥы сырал куйааһыҥ салыннарбат хата эбиитин, ийэм тапталын сылааһын илгитэн оо дьоллуурун эбитин. Имнэрбин кымыстыыр тымныыҥ, сүрэхпэр сылааһынан даҕайар, аҕам хатыылаах бытыгын иэдэспэр сыһыарарын санатар. Абылаҥнаах төрөөбүт буорум, эн миигин кэрэҕэ угуйаҕын, нарыннык иэйэр хомуһуҥ дьикти ырыатыгар уһуйаҕын. Үтүө үмүк күнүнэн! Бүгүн кулун тутар 13 күнүгэр күндү көмүс киһибит, Сунтаарбыт улууһун бастакы бэйэтиэссэтэ, Маар Күөлтэн төрүттээх Саргылаана Спиридонова Кэрэмэс киһитэ 65 сааһын бэлиэтиир. Онон Сунтаар улууһун култууратын, айылгытын халтата, Ньургуһун литературнай түмсүү, Сунтаардааҕы кииннэммит библиотека эйигин ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оннуттан айыытын аргыстаһан, иэхситин эҥэрдэһэн, куруутун уруй-айхал диэн тыллар эйигин олоххун арыллаатыннар. Онто бастакы кинигэҥ өҥ хочо тахсарыгар култуура аһымтата көмөлөспүт эбит буоллахпытына, быйыл эмиэ үс кинигэни сүрэхтээн дьоллонор үтүө түгэним буолар, онон эмиэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Онно эмиэ оттон биһиги күүс-көмө буоламмыт эйиэхэ төрөөбүт күҥҥэр бэлэх ууннубут. Дьэ итини этэн туран, күндү көрөөччүлэрбэр Дьылҕам миигин анаабыта диэн үчүгэй баҕайы бастакы лиискэ хоһоонун ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээҥ. Дьылҕам миигин анаабыта, дьоллоох киһи буоларбар, алааһым эмиэ алҕаабыта, айхаллаах ыллыгы буларбар. Барнаас чыпчаалын ырыаланан, Пегас соноҕоһун айааһыам, таптал хоһоонун ырыаланан, талба кэрэҕэ талаһаам. Төрөөбүт күҥҥүнэй! Ийэ курдук иһирэх, эдьиий курдук эйэҕэс, дьүөгэ курдук уйаҕас, Саргылаана кэрэмэс, күнүм курдук сайаҕас. Чараас-чараас мичээриҥ чаҕылыйдын тулаҕар, уйан-уйан сүрэҕиҥ иэйэ тэптин хоһооҥҥор. Эрэнэбин эйиэхэ, эрдээх, хорсун ийэҕэ махтал, таптал ыралаах бэйэм курдук киһиэхэ. Күндү дьүөгэм Саргылана Семеновна Кэрэмэс кийиитэ. Эйигин үөрүүлээх 65 сыллаах үбүлүөйгүнэн итиитик-истиҥник тус бэйэм уонна Ньургуһуннарым ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Биһиги эйигиннэн Сунтаар улууһун бастакы суруйааччы Далбар Хотунунан киэн туттабыт уонна холобур оҥостобут. Күндү дьүөгэм, кэлэр да өттүгэр сайда, үүнэ, айа-тута тур. Тус бэйэҥ уонна дьонуҥ-сэргэҥ этэҥҥэ буоллуннар. Махтал! Үтүө күнүнэн сайаҕас сахам дьоно! Айылҕа анаабыт курдук сааскы сылаас ылааҥы күннэри көрсө 1955 сыллаахха кулун тутар ыйга саха дьонугар анаан-минээн биир хоһоонньут кыыһы бэлэхтээбит эбит. Кини поэзията сааскылыы сылаас, саймаархай, сымнаҕас, сунтаардыы сыыйыллаҕас, сайаҕас диэххэ сөп. Кини аата Саргылаана Семеновна Спиридонова Кэрэмэскэ иитэ. Поэтесса быйылгы үбүлүөйдээх сылын көрсө бүтүн үс кинигэни таһааттаран дьонугар-сэргэтигэр бэлэх уунна. Маҥнайгы кинигэ «Сарсыардааҥҥы эҕэрдэлэр» диэн, көрөргүт курдук ытыс иһигэр батар, дьоҕус хомуурунньукка үтүөнү-кэрэни түстүүр эгэлгэ эҕэрдэлээх, алгыстардаах тэттик хоһооннор түмүллүбүттэр. Кинигэ тас өттүн поэтесса кэрэ сэбэрэтэ киэргэтэр. Иккис кинигэ «Үөрүүлээх үрдэлим». Бу хомуурунньукка Кэрэмэс кийиитэ олоҕо анаарыытын, оҕолоругар, дойдутугар тапталын хоһоонньут эрэ этэр дьикти уран тылларынан хоһуйбут. Кинигэ тас өттүн поэтесса сиэнэ Лаана уруһуйа киэргэтэр. Үһүс кинигэ ураты кинигэ. Ытык сирим Сунтаарым диэн ааттаах альбом хомуурунньук быһыытынан тахсыбыт, ол иһин иккис автордаах. Иккис авторын аата Петрова Лидия Николаевна, кинини сунтаардар бары бэркэ билэбит. Лидия Николаевна кыраҕы хараҕынан түһэрбит хаартыскалара Саргылана Семеновна хоһооннорун киэргэтэн, симээн, ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Кинигэлэри үһүөн Дьокуускай куоракка Дани алмаас хампаанньаҕа бэчээттэммиттэр, бибилэтиэкэ ирдэбилинэн УДК, ББК туруоруллубуттар, авторскай быраап бэлиэтэ эмиэ баар. Кинигэлэри көмпүүтэргэ таҥмыт Саргылана Семеновна кыыһа Наталья Вячеславовна Асамова. Сунтаардар биир киэн туттар бэйиэппит, өрүү үтүөнү эрэ түстүүр туспа дьоҕурдаах Саргылана Семеновна Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ Бэлиэ сааһын көрсө дьонугар-сэргэтигэр бэлэх ууммут кинигэлэрэ дьон интэриэһин тардыаҕа диэн эрэнэбит, күүтэбит. Ытык-мааны Саргылаана Семеновна, эйигин өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик, истинник эҕэрдэлиибин. Эн хеттонус сылларга саха бастакы поэтессаларын кытта поэзияҕа киирбитин, аатын биллибитэ. Нарын хоһоонноргун ааҕааччы сөбүлээбитэ, ырыаларын дьон ууһуттан түспэт буолбута. Билиҥҥи кэмҥэ эн тахсыылаахтык айа тута сылдьаҕын, хоһоонунан иэйэҕин, дьолунан толору ырыаҕынан дьону үөрдэҕин. Эн билиҥҥи саха литературатыгар дьоллоох ийэ, эйэҕэс эбэ уобараһын айа сылдьаҕын. Кытаат, суруйар уоҕун уҕараабатын, иэйин таһымныы турдун, сүгүрүйээччилэргин үөрдэ сырыт, Сунтаар маҥнайгы поэтессата Саргылана Семеновна Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ диэн биллиилээх литературовед, филологическай наука доктора, профессор Варвара Борисовна Окорокова тылларынан. түмүктүүбүт.